Аҳәаанырцә инхо аԥсуаа арахь ихынҳәырц ҳара еснагь иаҳҭахуп, аха дара рзы уи ус имариам. 150 шықәса ҵуеит даҽаџьара инхоижьҭеи. Ара ҿыц иашьцыланы ршьапы иқәгылароуп. Егьа ус акәзаргьы, зегь зышьҭахьҟа иаанзыжьхьоугьы ҳамоуп имаҷымкәа. Џьанкаҭ Чқәуа иҭаацәа рнаҩс иԥсҭазаараҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит ашьапылампыл. Уи иара иԥсҭазаароуп. 1993 шықәсазы Аԥсны ицоз аибашьра анҵәамҭазы Џьанқаҭ Чқәуа иаб Беқьыри иан Иулқьер Џьаԥрыԥҳаи ҩыџьа рыԥҳацәеи рԥа Џьанқаҭ ирыманы нхара арахь иааит. Аибашьра ахьцо аҭыԥ ахь уҭаацәа уманы ацара агәаӷьра ӷәӷәа шаҭаху атәы аҳәара аҭахымзар акәхап. Џьанқаҭ усҟан 14 шықәса ихыҵуан. Раԥхьа ианааз Бзыԥҭа ақыҭаҿы Џьанқаҭ иахьа дахьынхо аҩны рырҭеит. Сара саб есымша Аԥсны бзиа ибон, патриотын, бзиа ибон Аԥсны цәгьала. Убри аибашьрагьы ианалага, арахь Аԥсныҟа ара ауаа, Ҭырқәтәылантә арахь аԥсуаа ара ианалага, саргьы исҭахуп иҳәан, нас сара усҟан схәыҷын, аха убас Аԥсны бзиа ибаны дшаауа издыруан саргьы, ҳаргьы ахәыҷқәан, аха ҳаргьы бзиа иаҳбон Аԥсны. Убас бзиа ҳбаны ҳааит. Август 7 рзыҳәан ҳааит ара. Аԥхьа Гагра асасааирҭаҿы ҳаанхеит, мызкы аҟара убра ҳаҟан. Нас абри аҩны ҳарҭан, ара анхара ҳалагеит. Ҳа ҳанаа, Гагра араион аибашьра инҵәахьан, иаҟаӡамыз, аха убри сгәалашәоит сара, Аҟәатәи ажәылара ианалага, атанкқәа рыбжы, ахысыбжы абрантә иҳаҳауан зегьы. Минуҭк ала убри ҳаԥхьаӡон, 60, 70 ахысыбжы арантә иуаҳаратәы иҟан. Ахәыҷқәан азыҳәан акәзар ҟалап, аха ҳамшәаӡеит зынӡа. Сыздырӡом, арахь Бзыԥҭа ашколгьы ҳҭан, ҳаҩызцәагьы ыҟан, ахәыҷқәагьы, нас ҳаибарыхәмаруа убас ҳамшәаӡакәа иҟалеит. Џьанқаҭ хбызшәак идыруеит: аԥсшәа, аҭырқәшәа, аурыс бызшәа. Амала раԥхьа арахь данааз аԥсшәагьы аурыс бызшәагьы издырӡомызт. Уи ԥынгыланы иҟалеит. Аха ирласны даиааит, аҩызцәагьы ирҳаит. Иахьа уажәраанӡа ара дахьынхогьы иҩызцәеи абызшәақәа ахьиҵази ирыбзоуроуп. Мамоу, аԥсшәагьы сыздырӡомызт, аурысшәагьы сыздырӡомызт. Ара санаа, аԥхьа Бзыԥҭатәи аԥсуа школ ҳҭалеит. Ара ԥыҭҩык ҳаан, ҳара наҟынтә иааз бжьҩык, ааҩык ахәыҷқәа ҳаҟан. Ҳа ҳзыҳәан хазы акурсқәа ҟарҵан, абызшәа азыҳәан аурысшәагьы, аԥсшәагьы. Шықәсык аҟара убра ҳҭан. Нас ҳклассқәа рахь ҳтәаны убас аҵара ҳҵеит. Нас ишәызҵама усҟан бызшәа, мамзаргьы уиаҟара ишәзымдыруа аклассқәа рахь? Абызшәа уажәгьы уиаҟара исыздырӡом, аиаша сҳәозар, аграмматика аганахьала аурысшәагьы аԥсшәагьы исыгқәа ирацәоуп, аха егьыс, ну, сцәажәоит. Аиеи, сцәажәоит. Аиеи, аурыс бызшәагьы ижәдыруеит, ибзиоуп. Аиеи, издыруеит. Нас уажәшьҭа зҵаарак сызцәырҵит. Иаҳа еиӷьны ижәдыруеи, шәышхәыҷыз аҭырқәшәагьы уиаҟара иахьашәырхәо шәмоуашәа иҟалеит, нас аԥсшәа, аурысшәа? О, хымԥада аҭырқәшәоуп иаҳа издыруа. Избанзар, Ҭырқәтәыла санаҟазгьы ажәбатәи акласс аҿынӡа аҵара сҵон, уа аграмматикагьы исҵахьан. Насгьы ара санаа ашьҭахьгьы ауниверситет аҵара азыҳәан уахь сцеит. Убра салгеит университет азыҳәан, аҭырқәшәа зегьы реиӷьны издыруеит. Бзыԥҭатәи ашкол шәҭалеит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәеи уареи шәышԥеилибакаауаз, иуадаҩызма? Убри угәалашәараҿы инхама иахьа уажәраанӡагьы? Убри сара аԥхьа иҟасҵаз агхақәа, нас инызгәалашәалак, аччара салагоит. Акы сҳәар сҭахуп, исзыҳәаӡом, дара акы рҳәар рҭахуп, Ак сарҳәар рҭахуп, абас дара ирҳәо сара исзеилкааӡом. Убас ҳаҟан, аха дара иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы сҩызцәа, Бзыԥҭа инхогьы, нас Бзыԥҭа ашкол аҿынтәи усҟан иҟаз Абашаран коллеџь убрахь сеисит, убрагьы сҩызцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, исыцхраан зегьы, аԥсшәагьы сҵеит, аурысшәагьы сҵеит. Ицәгьан, ицәгьан, аха ҳхәыҷқәамзи, нас. Бзыԥҭатәи ашкол уалгама уара? Мамоу, Бзыԥҭатәи ашкол ҩышықәса аҟара сҭан, нас абра Цандрыԥшь иҟоу, усҟан Башаран коллеџь ахьӡын, абыржәы Гагратәи алицеи-интернат ахьӡуп, убра сҭалеит. Убрагьы саламгаӡеит, убрагьы 10-тәи класс аналга ашьҭахь Ҭырқәтәыла сцеит. Аспорт аганахьала, аспорт бзиа избон ицәгьала, уажәгьы убас сыҟоуп, бзиа избоит, сҩызцәа, иаразнак аҩызцәа сыԥшааит. Аҩызцәа ирацәаны сыԥшааит, иаразнак абыржәгьы ҳаибабоит зегьы. Уи азыҳәан адаптациа аганахьала апроблема смоуӡеит. Насгьы абызшәа уи излаҟала сыздыруам, ирласны сцеит. Бзыԥҭа ақыҭаҿы Ҭырқәтәылантәи, Шьамтәылантәи аԥсуаа ԥыҭҩык нхон, аха изамышьцылакәа ихынҳәқәаз ыҟоуп. Џьанқаҭ иҭаацәагьы хышықәса рышьҭахь Ҭырқәтәылаҟа игьежьит. Ҭырқәтәылантәи иааз иҟан ирацәаны, ирацәаны ҳәа бжьҩык, бжьба ҭаацәа ыҟан, аха уажәы Ҭырқәтәылантәи аӡәы заҵәык даанхеит. Уигьы Ҭырқәтәыла ҳақыҭаҿынтә иоуп, Апуг ижәлоуп. Убра, убри ихала дыҟоуп. Хышықәса аҟара абас ҳаицынхон ара. Нас сани саҳәшьцәагьы рҩыџьагьы уахь ихынҳәит, нас ҩышықәса саби сареи ҳаҟан еиҭа. Нас ҳазегьы уахь ҳцеит. Аха са сынцоз, ара сгәылацәагьы ирасҳәеит, сҩызцәагьы зегьы ирасҳәеит, аҵара ҵаны арахь схынҳәуеит, арахь саауеит ҳәа расҳәеит. Ну, ишысҳәаз еиԥш, университет саналга ашьҭахь иаразнак арахь сааит. Изцеи ара шьҭахьҟа, изыгьежьи шәҭаацәа? Ну, ицәгьан, ицәгьан, имариаӡамызт ара анхара усҟан. Уажәгьы имариаӡам. Насгьы изакәызаалак, уагьы ҳаԥсуаны ҳанхоит, арагьы иаԥсуоуп, аха акультура зегьы акоуп, даҽакоуп. Уа иҟоу ааӡарагьы, ара иҟоу ааӡара даҽакала иҟоуп. Сгәы иаанаго убри ауп, ани уа иаҳа еиӷьуп, ара иаҳа еиӷьуп акәӡам са исҳәо. Са изхысҳәаауа, убра иҟоу адин аганахьала, амусульманцәа иҟоуп убра еиҳарак. Убри аганахьала акультура зегьы акоуп, акы иумгар ҟалаӡом, укультурахь акы инаугоит. Нас аҭырқәцәа иҟоуп, угәылацәа ыҟоуп, ну, уантәигьы акы угоит. Арагьы ахристианцәа иҟан, ма амусульманцәа, изакәызаалак аурысқәа, ақырҭцәа инхон. Аԥсуа иаԥсуоуп, аха абызшәа анхеит, ақьабзқәа хәыҷык аҽаԥсахит. Уахьгьы, арахьгьы, ну, иашоу иарбану, иаҳа иашоу иарбану сара исыздырӡом. Усҟан аамҭақәагьы даҽакала иҟан, ицәгьан. Убри ауп сгәы иаанаго сара. Насгьы, ишысҳәаз еиԥш, саҳәшьцәагьы аҵара рҵаргьы рҭаххеит, убрахьгьы дара, сара, аиаша исҳәозар, сара аԥхьа санаара, афутбол ацрагьы салагеит ара, уи азыҳәан аҩызцәа сыԥшааит, иаразнак ирласны аҩызцәа исыԥшааит, ара сашьцылеит. Аха саҳәшьцәа убас аспорт агьи акгьы рымаӡамызт, уи ирзыцәгьазар ҟалап убри. Џьанқаҭ еиҳау аҵараиурҭа дахьалгаз Ҭырқәтәыла ауп. Есқьышьеҳиртәи Анадолу университет аспорт факультет абаҩрҵәыра арҵаҩы изанааҭ ала далгеит. Иҭаацәа, иара ида ҷкәын дышрымамгьы, даналга, арантәи данцоз иҩызцәа ишреиҳәахьаз еиԥш, уаҟа даанымгылакәа арахь дааит. Аԥхьаӡа ҳаб арахь ҳанааига, убас бзиа избеит сара, арантәи аҵара сҵоит ҳәа санцозгьы, сҩызцәагьы зегьы ирасҳәеит, ара агәылацәагьы зегьы ирасҳәеит. Ара саауеит сара, Аԥсны сынхоит, ихазҵаз дҟалеит, ихазымҵазгьы дҟалеит, аха бзиа избеит абра, иаразнак сааит. Уахь, Ҭырқәтәыла ауниверситет уаналго аусура уалагарц азыҳәан екзаменк аҭатәуп. Убра аекзаменгьы сҭамлаӡакәа арахь сааит иаразнак. Рыҷкәын заҵәоуп, уҭаацәа уахь умцан агьин ҳәа ирымҳәаӡози, изларгәаӷьи уи дара? Сан умак лҭахӡамызт, уажәгьы илҭахӡам, шьҭа 2003 шықәсазы сааит ашьҭахьтәи ара, 10 шықәса еиццахьеит. 10 шықәса нахыс уажәгьы салҳәоит, угьежьи ҳәа, аха. Избан ус лара дааиццеит? Уи, лара Аԥсны бзиа лбоит ларгьы цәгьала. Аха убас аҭагылазаашьа убас ҟалеит, саб хәыҷык дычмазаҩуп, инсульт ихьны дыҟоуп, убра арахь дзааӡом. Убас иҟалеит, сара сылҭахуп азыҳәан ара уааи лҳәоит, акәымзар егьыс Аԥсны азыҳәан лара ларгьы бзиа лбоит цәгьала. Дара знык наҟ ианца, нас уара арахь уаныгьежь ашьҭахь ицо-иаауа ус аҭагылазаашьа рымазма? Ирыман, аха ус лассы-лассы ҟалаӡомызт, саргьы убас лассы-лассы сызцаӡом. Избанзар, ушьҭа са схала сыҟазгьы, аиеи, ушьҭа ԥшьҩык ҳауп аҩны, ҭаацәак, амҩа қьыра цәгьала ирацәоуп. Азыҳәан лассы-лассы ҳазцаӡом, аха даргьы ҩынтә акәы-хынтәык иаахьеит. Џьанқаҭ Чқәыуа Ҭырқәтәыла Есқьышьеҳир ақалақь ахь иаҵанакуа ақыҭа Муса аҩыза инхо ашәуаа дрыхылҵшьҭроуп. Иаб уа диит, аха иара Џьанқаҭ ақалақь аҿоуп иахьизҳаз. Сара Стамбул сиит, аха Стамбул ҳанымхаӡеит, аԥсуаа иахьмаҷу ақалақь хәыҷы, аҳабла хәыҷык ҳанхон, Гьонен иахьӡын убра, нас, аха егьыс саб Есқьышьеҳиртәиуп, Есқьышьеҳир иахьӡуп ақалақь, убра аԥсуаагьы ирацәоуп, адыгцәагьы ирацәоуп, убратәиуп, уажәгьы убра инхоит дара. Аԥсны ҳааиаанӡа Есқьышьеҳир ҳанхаӡомызт ҳара. Ақыҭа шәымаӡами шәаб? Ақыҭа Есқьышьеҳир иазааигәаны иҟоуп, Муса аҩыза иахьӡуп. Уа аԥсуаа акәӡам, абазацәа инхоит. Саргьы сыжәла абаза жәлоуп, Ҷкәуа, ара Аԥсны Ҷкәуа ҳәа иҟаӡам, абаза жәлоуп, Карачай-Черкесск иоуп убра. Сара сабгьы аԥсуа акәӡам, абаза бызшәоуп иаҳа иидыруаз. Уара иуқәлацәоу, мамзаргьы иҵегьы еиҵбацәоу Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа арахь ахынҳәра рцәыуадаҩуп, ихынҳәӡом. Убри изыхҟьои? Уара уазымхәыцыцзар ҟалаӡом, избанзар уи ус ԥсыхәа амаӡам, знык ас, нас наҟгьы арахьгьы анудырлак, убри уазымхәыцкәа. Имариаӡам, са саныхәыҷыз сааит азыҳәан, са сзыҳәан, нас, сашьцылахьан, арагьы избахьан, издыруан, са сзыҳәан имариахеит. Сҩызцәа иҟан ара, сара ауниверситет саналга ашьҭахь уагьы аусура салагар ҟалон, аха ара сҩызцәагьы иҟан, издыруан, иҟалашагьы издыруан, иҟалогьы издыруан, имариан. Аха егьыс арахь, уа зегьы икажьны, даҽаџьара атәым милаҭ ҳәынҭқарроуп, зегь акоуп дара рзыҳәан макьана. Убрахь арахь аара, анхара имариаӡам. Аԥсны бзиа умбозар, ибзианы сынхоит ҳәа уааиуазар, арахь узааиуа Швеицариа уцаргьы улшоит, Норвегиа уцаргьы улшоит, Аԥсны бзиа убозар, арахь уааироуп. Сара убас сгәы иаанагоит, Ҭырқәтәылантәи абра иаар изҭаху аҷкәынцәа, арахь, ара ианааилак, уа ишынхо аҵкыс еиӷьны инхар рҭахуп азыҳәан, убас проблемақәа роуеит. Абра ианааилак, ну, Ҭырқәтәыла сшыҟоу еиԥш сҟалозар иабасҭаху ҳәа ргәы иаанагозаргьы ҟалап. Иаҳа еиӷьны инхар рҭахуп, иаҳа дара рхатәы абизнес ҟарҵар рҭахуп, рхатәы аусутәык рымазар рҭахуп. Убри зегьынгьы аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра ирырҭазар рҭахызар ҟалап, сыздырӡом. Сара излазбо ала, макьана уажәтәила ҳара ҳҳәынҭқаргьы аҭагылазаашьа рымаӡам убри азыҳәан. Ара са издыруеит, аҷкәынцәа иҟоуп, аҭаацәара иааизгьы иҟоуп. Ара иааны шықәсык, ҩышықәса, хышықәса анхарҭа аҩнқәа измоузгьы иҟоуп. Ну, иаразнак изузгьы ҟалоит, аха ҩышықәса, хышықәса абас аквартира ма ауаҭах аҩны иамхны инхогьы ҟалоит. Џьанқаҭ аҭаацәара ахьаԥиҵаз Аԥсноуп. Иԥшәмаԥҳәыс Алесиа Ӡнариаԥҳа дыкәтолтәуп. Ҩыџьа аԥацәа рымоуп. Аиҳабы Мураҭ ихьӡуп, аиҵбы Баграт. Дара Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит. 2003 шықәсазы санаа, шықәсык Аҟәа сынхон, Аҟәа аус зуан. Убра аус ахьызуаз, лара аус ахьылуазгьы, сара аус ахьызуаз аҭыԥқәа иааигәан, убра ҳаибабеит. Шәыхшара уажәы макьана нас ашкол иҭоуп, аҵара рҵоит, аха ианалгалакгьы иабашәҭаху шәара? Аԥсны акәу, мамзаргьы Ҭырқәтәыла акәу? Дара иахьырҭаху. Ахәыҷқәа са сразҵаауеит, Аԥсны иаҳҭахуп рҳәар, Аԥсны, Урыстәыла рҳәар, Урыстәыла, нас иҳалшозар, исылшозар. Ганкахьалагьы Ҭырқәтәыла ицар исҭахуп, избанзар, сан Сара слымбаӡац лызхара, схәыҷқәа уахь сышьҭыр, лара лҿы инханы ԥшышықәса, хәышықәса лмоҭацәа илбап, убригьы убасгьы сгәы иаанагоит, убригьы ибзиахар. Уаҳәшьцәа ҩынроума урҭ, измада аҭырқәцәа ирыццама арантәи? Мамоу, мамоу, иаԥсуа ауп. Ҩыџьагьы аӡәы Дымчбоуп, егьи Чачба. Аха аныҟәгара уадаҩӡами уара узыҳәан ара? Аԥхьаӡа хәыҷык иуадаҩын. Аԥхьаӡа хәыҷык иуадаҩын, избанзар схала сыҟоуп, схала инықәызгоит аҩны, аха уажәы сашьцылеит, ҩыџьара, хыџьара абас аус уну инықәызгоит. Ара шәыкәша-мыкәша инхо агәылацәеи шәареи шәеизыҟазаашьа зеиԥшрои? Сара сгәылацәа абра бзианы ҳаибабоит цәгьала. Абрантәи сынца, сара хәышықәса смааиӡац, аҵара сҵоит ҳәа Ҭырқәтәыла сынца, хәышықәса арахь смааӡеит, сымгьежьӡеит. Хәышықәса абри аҩны еибганы иаанхеит, сгәылацәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы, аӡәгьы дыҩнамлеит, аӡәгьы имгаӡеит, амаҭәақәа зегьы, аҩнымаҭәақәа зегьы ишаансыжьыз еиԥш, ашьҭахьтәи саныгьежьгьы убас исыԥшааит, зегьы абра иҟан, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Шәара аҩны аҩныҵҟа шәызлацәажәо иарбан бызшәоу? Аԥсышәала ҳцәажәара, ахәыҷқәа иахьынӡахәыҷыз аԥсшәа мацара иаҳҳәон. Нас ашкол ахь ицо иалагеит, ахәыҷбаҳча ахь ицо иалагеит, уа аспортқәа рахь иныҟәо иалагеит, уа аспорт ахь дахьныҟәо, атренер аԥсшәа издырӡомызт, урысшәала далагеит. Нас ашкол аҿы ахәыҷқәа абжак аԥсшәа рыздырӡом, урысшәалагьы. Уажәы шьҭа аԥсшәагьы аурысшәагьы еилаԥсаны иаҳҳәон. Аԥсуа ҩнаҭак ишықәнаго еиԥш, Чқәыуаа рыҩны ргәара ныҟәызго Олесиа лоуп. Ргәараҭа иҭало асасцәа лхы-лҿы лхаччо дырԥылоит. Лара Ҭырқәтәылаҟа лабхәа рахь данцо, уатәи аҵасқәагь дрықәшәоит. Уи зыбзоуроу лаԥсуа ааӡароуп. Иахьакәзаалак аҳәоу еиқәшәара змоу ауаа аизыҟазаашьа бзиа роуеит, лҳәоит лара. Раԥхьа санца, иара ида сцеит, усҟан аиҳаб иакәын, Мураҭ иакәын иҳамаз, Мураҭи сареи ҳцеит. Саннеи, зегьы шәышықәса сырдыруашәа срыдыркылеит, цәгьала гәаартыла. Аԥсшәа, аҭырқәшәа усҟан исыздырӡомызт, аха уи са сзыҳәан ипроблемаӡамызт, избанзар дара зегьы аԥсшәа рдыруеит, аԥсышәала исацәажәон. Уеицәажәаратәы аҟанӡа аԥсшәа рдыруеит, ааи. Санхәа цәгьалаҵәҟьа ибзианы дцәажәоит, сабхәагьы. Уаҵәҟьа сгәанала, аԥсуара абри ажәытә аҵасқәа иаҳа иргәалашәоит, иаҳа убарҭ ирықәныҟәоит ҳәа иаҿуп, аха абра иаҳҳәап, ара еиԥш, абхәа иаԥхьа амцәажәара, уи ҳаман ара, нас абхәа сирцәажәеит, аха иоуп, иоуп, зегь иоуп, аҵасқәа еиԥшуп уҳәар ауеит. Са бзиа избоит еиуеиԥшым афатә хкқәа аҟаҵара, еиуеиԥшым амилаҭқәа рыфатәқәа аҟаҵара. Уи азыҳәан санхәа ислырбоз зегьы игәныскылон, иаҟалҵоз афатәқәа иаасҵон саргьы. Аха асасцәа анаҳзааиуаз, санхәа илҭахын абысҭа зур, акәты ӡны, зегьы арышы сызбал инаркны, зегьы-зегьы рзаасҵон. Ари шаҟаҳҵо еиԥш. Ааи, цәгьала далаҽхәаны, лгәы иахәаны асасцәа ҳадаҳкылон убас. Ус ирымоуп дара есымзы, аҩызцәа еизоит, аҳәсақәа аҩызцәа еизоит, дәыны рҳәоит. Иахьа аӡәы иҟан иоуп, мызкы анеислак даҽаӡәы иҟан иоуп, убас дара аҩызцәа рыбжьара еизоит есымша. Санхәа лқыҭахь ҳанца, уаҵәҟьа зегьы ахәыҷы инаркны зегьы иахьынӡарылшо аԥсшәа ддырҵоит ҳәа иаҿуп, аԥсышәала ицәажәоит ахәыҷқәагьы адуцәагьы. Џьанқаҭ иԥсадгьыли ижәлари рзы иара ихатәы гәаҳәарақәа имоуп. Иҭахуп азакәанқәа ишрыхәҭоу аус руа, ауаа ықәныҟәо, аԥсуаа ҿырԥшыган иҟазарц. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы реиԥш саргьы ибзиахарц исҭахуп. Сыздыруам, Аԥсны иқәынхо, урысшәала исҳәаз, апорядок ҟаларц сҭахуп, ԥсышәала исзымдырӡеит. Азакәан иӷәӷәазар исҭахуп. Сыздыруам, ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳа, ҳара иаҳбаз, ҳара ҳаиҳабацәа ирбаз аџьабаа зегьы аихәыҷқәа ирымбарц сҭахуп. Сара бзиа избоит Аԥсны. Аԥсны сынхоит, ишысҳәаз еиԥш, хыџьара, ԥшыџьара аус зуеит, аха зегь акоуп, сҭаацәара аамҭа соуеит, сҭаацәарахь сзаауеит есуаха. Нас сҩызцәа сара избоит, исҭаху схазыҳәан, иаҳҳәап, аԥсшьара Шәача уцар уҭахым, сызцоит, сзаауеит. Хыџьара аус зуеит, аха аамҭагьы ирацәаны сымоуп. Ушьҭа сара абра сашьцылеит, абра сынхоит, аха зны-зынла убас иҟалоит, адәахьы иҟало проблемақәа избоит, аиаша сҳәозар, абни ахәыҷқәа, ҩыџьа ахәыҷы аҷкәынцәа сымоуп, абра аҷкәынцәа авариала иҭаханы, нас анаркоманиа аганахьала иҭаханы ианызбо, абас сгәы ԥжәаны инысҭаххо иҟалоит. Бзыԥҭа дахьынхо Џьанқаҭ ақыҭа аусқәагьы дырҿуп, бзиа ибоит. Ауҭра ҟарҵоит, акәти ашәишәи рымоуп. Уимоу, ачақәагьы рааӡоит рхазын, арахә рзануп. Ауҭраҭыхқәа ҟаҳҵоит зегьы: апомидор, анаша, апырпыл, абаклаџан ҳәа зырҳәо убри ҟаҳҵоит, зегьы ҟаҳҵоит, иаҭаху зегьы, ҳара иҳазхаша, ицқьоу, иахьымиамҭаз акәын, ҟаҳҵоит зегьы. Уи, аиаша исҳәозар, аҩны аусқәа са сакәӡам иҟазҵо, лара лоуп, издыруагьы лара лоуп, сара Ҭырқәтәыла ақыҭаҿы снымхаӡац, бзиа избоит, аха исыздырӡом, исҵоит хәыҷы-хәыҷыла, ислырҵоит. Џьанқаҭ Гагра астадион аҿы ашьапылампыл асразы ахәыҷқәа азыҟаиҵоит. Иара икоманда имоуп. Дара мчыбжьык ахь ԥшьымш-хәымш рҽазыҟарҵоит, сабшала ихәмаруеит. Ашьапылампыл сышхәыҷыз аахыс бзиа избон, есымша Ҭырқәтәыла саныҟазгьы сыхәмаруан. Акоманда салаӡамызт, аха ус адәахьы, ашкол аҿы сыхәмарлон убас. Нас Аԥсныҟа санаа аԥхьаӡа, Бзыԥҭатәи ашкол абызшәа иаҳҵоит ҳәа ҳанҭала, ашкол ашьҭахь ампыл ахьыхәмаруа аҿы, адына, аполиаҿы избеит аҷкәынцәа ампыл иахьасуаз, убра снеит, срыцыхәмарит, сыргәаԥхеит, убра ибзианы уасуеит рҳәан, нас убра Бзыԥҭа акоманда ҟарҵеит аиҳабацәа, арҵаҩцәа, ампыл асырц азыҳәан, нас абас салагеит, Аԥсны салагеит. Усҟан ҳхәыҷын, еи, абри Бзыԥҭатәи акомандаҿынтәи сара сыда уаҳа аӡәгьы иалимхӡеит футбол. Саргьы футбол иалсхит, аха Аԥсны ада уаҳа џьаргьы сзамысит, ус, профессионально изырҳәо уахь саргьы сзымнеиӡеит. Аха зегь акоуп, икасмыжьӡеит футбол, ашьапылампыл, бзиа избоит, уажәгьы тренерсгьы аус зуеит, нас Аԥсны ачемпионат аҿгьы сыхәмаруеит. Ҭырқәтәыла, еи, ацара ианысҵоз, салагеит, аха иамуӡеит. Азыҟаҵара ԥшьышықәса ицоит салагеижьҭеи. Уаанӡа аус зуӡомызт, ԥшьышықәса аахыс аус зуеит абра, абарҭ ахәыҷқәа актәи сгәыԥуп, ԥшьышықәса аус аҳуеит арҭ ахәыҷқәеи сареи. Гагрантә иаауеит, Бзыԥҭантә иаауеит, Калдахәара ақыҭантә иаауеит, Гагратә араион еиҳарак. Џьанқаҭ ахәыҷқәа ашьапылампыл асразы иахьазыҟаиҵо анаҩсгьы даҽа ҩыџьара аус иуеит. Бзыԥҭа ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рспорт школ деиҳабуп. Гагратәи алицеи-интернат аҿы абаҩрҵәыра рҵаҩыс аус иуеит. Гагратәи ашьапылампылтә командақәа изныкымкәа Аԥсны анҭыҵ атурнирқәа ирылахәхахьеит. Дара рхыԥхьаӡара 200-ҩык иреиҳауп. Детская юношеская спортивная школа, убри аиҳабыс сыҟоуп, директорс сыҟоуп, футбол атәы, ахәыҷқәа, Пицундагьы агәыԥқәа ирацәаны иҟоуп, Бзыԥҭа агәыԥқәа иҟоуп, Гагра ирацәаӡаны иҟоуп, агәыԥқәа зегьы иҟоуп, ахәыҷқәа ирацәоуп. Сара директорс сыҟоуп, аха егьырҭ тренерцәагьы ыҟоуп, егьырҭ тренерцәа ахәыҷқәа, сара агәыԥ хазы сымоуп са стәы, егьырҭ тренерцәагьы дара ргәыԥқәа рымоуп. Ҩ-гәыԥк Анапа ицаны, Анапа иҟан, х-гәыԥк ыҟан Анапа, аҩбатәи аҭыԥ, ҩ-гәыԥк аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит, акы ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Гагратәи алицеи-интернат аҿы абаҩрҵәыра рысҭоит, убра аус зуеит, насгьы, ишысҳәаз еиԥш, Гагратәи акоманда азын ачемпионат, Аԥсны ачемпионат азы ампылгьы сасуеит. Апандемиа иауазар, ҭагалан азыҳәан сцар исҭахуп, нас абацәагьы ирасҳәеит, анацәагьы ирасҳәеит зегьы, убас Ҭырқәтәыла изгар исҭахуп ахәыҷқәа. Гәаҳҭап, хазы турнирк ыҟоуп, аха сара турнирқәа арахь исҭахӡам. Абри ани аидгылара ҳәа ирҳәо, дернекқәа ирҳәо рҿынтәи убарҭ срацәажәаны, Стамбул, Дҩызџьа, Адапазар, убарҭ, убра иҟоу акомандақәа срыцыхәмарыр сҭахуп. Даҽаџьара дизаргьы, знык ари адгьыл зшьапы ахьысыз аԥсуа зынӡа ҳәа иааныжьны ацара ицәыуадаҩхоит. Ус зыхьыз дреиуоуп Џьанқаҭ. Иара уажәшьҭа шьҭахьҟа цашьа имаӡам. Дцаӡаргьы иԥсҭазаара зҭынчхом, арахь ихалоит.